Ер бусалба ди Ӏилман ди ба ер. Ӏилман ди. ТӀаккха вай хьежачул тӀехьагӀа, истори вай хьежачул тӀехьагӀа, тахан долаш дола Ӏилмаш. Вай моллагӀа Ӏилма тахан хьаэце, бусалба дина Ӏилма доацаш, кхыдолаш дола Ӏилмаш вай хьаийцачул тӀехьагӀа, дунен Ӏилмаш вай хьаийцачул тӀехьагӀа, из алгебра яле, из хими яле, уж Ӏилмаш юххьанца цу Ӏилмай бух Ӏобиллар дийша нах ба, Ӏалам нах ба, бусалба нах ба. ТӀаккха цо вайна хьагойт ер бусалба ди Ӏилман ди болга. ТӀаккха вай массанена ма харра, эггара хьалха десса долаш да Къуръан аят. Дош малагӀа да, эггара хьалха денна дола дош малагӀа да, اقرأ яха дош да из. Ӏодеша дош да из, Ӏодеша, ха. ТӀаккха массахана а пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, ший дуӀа деш хиннад: хьа везан Даьла, Ӏилма совваккхалахь со, яхаш. Цига денз дезагӀа долаш да Ӏилма, ший Даьла вовзар да. Ший дина Ӏилма Ӏомадар дезагӀа долаш да Ӏилма да из. ДӀахо дунен Ӏеш долаш да Ӏилма. Хьаштага хьежжа, из Ӏомаде декхар ба-кх бусалба нах, хӀана аьлча бусалба наха хьашт долаш да Ӏилмаш да уж. Уж вай Ӏомаданза дӀадоагӀаш долаш да Ӏилмаш да, хӀана аьлча цу Ӏилмашца да вай вахар. Цу Ӏилмашца дувзаденна да вай вахар, вай вахаргахьа долаш дола хӀамаш. ТӀаккха къаьстта вай тахан дийкъа-дийкъа Ӏохайшачул тӀехьагӀа, ер бусалба да, ер бусалба дац Ӏохайшачул тӀехьагӀа, гаьна довлац вай. Цхьа метте совц вай. Цхьа метте вай сайцача, фу хул цох? Вахара зе ма хулий цох, я? Доккха зе хул цох. ТӀаккха вай массахана цу хьалха дӀабаха болаш ба, цу дикача наха, цу дийшача наха, цар вайна хьеха долаш да хӀама да-кх из. Из Ӏилман ди болга. ТӀаккха ер керта чу дӀадолалуш хилча, ишколе бераш долх вай. Цул тӀехьагӀа арахьа деша нах дӀаболх вай. Вай арахьа дӀабахараш, къаьстта хӀанз арахьа вай деша дӀабаха болаш ба нах, кегий нах бале, мехкарий бале, саг ший цӀагӀа волча хана, ший цо даь долаш дола хӀама цун цӀен тӀа доагӀа из. Ший цӀагӀа из волча хана. ЦӀагӀара араваьлча, цо даь долаш дола хӀама тайпан тӀа доагӀа из. ТӀаккха тайпан юкъера араваьнначул тӀехьагӀа, тайпан юкъера дӀаараваьнна, дӀа а ваханге, юртара араваьлча, цо даь долаш дола хӀама юрта тӀа доагӀа из. Юртара араваьнна, дӀавахачул тӀехьагӀа, цо даь долаш дола хӀама мехка тӀа доагӀа из. Деррига къамага кхоачаш хул из. ТӀаккха арахьа нах оамал мишта я, моллагӀа оамал я-кх, нах шоай вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа, кхыча къаман болаш нах шоай вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа, цхьа саг бӀарга ма яйнге, масала, гӀалгӀа кхийттавар со, иштта оамал яр аьлча, ший цӀа вахача дӀа-хьа дӀадувц цо из. Нагахьа санна хоза оамал дӀахьекха яле, хоза оамал цхьа иштта гӀалгӀай къаман дукха дезар дег чура дус цунна. Нагахьа санна Ӏа цхьа во оамал дӀахьекха яле, цӀа вахача тӀехьагӀа иштта хетац, массахана уйла латтаргья цунна, ераш дика нах бац, иштта нах ба, иштта сона тийшаболх бар, сона иштта зе дар аьнна хеташ хургва. Из да ха дезаш хӀара сага. ТӀаккха дӀавахача метте ший эггара хьалха цо ший дегӀаца эздел леладар, ший дегӀаца гӀулакх леладари, дӀавахача метте цо ший нахаца гӀулакх леладари, тӀаккха хургва из сий долаш. ТӀаккха хургва из сий долаш, нах лоархӀаш. ТӀаккха къахьега деза би ишколе, Даьла къахетамца йоккха паргӀато я, тахан дешаш хила, дӀавахаш аьттув ба. Хьо мел эшаш долаш дола хӀама тахан долаш да. ТӀаккха къахьийгача тӀехьагӀа, Дала Къуръан чу ма аллара, оаш къахьийга йоах. «فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون». Оаш хьийга долаш дола къа гургда шоана. Хьанна гургда? Далла гургда шоана йоах. Пайхамара гургда шоана йоах. Иман диллача наха гургда шоана. Къа хьийга йоах, оаш хьийга долаш дола къа гургда шоана. ТӀаккха пайхамара дийца хьадис да-кх, عليه الصلاة والسلام: «إن الله يحب إذا عمل ابن آدم عملا أن يتقنه». АллахӀ дукха дезаш ва йоах, нагахьа санна саго моллагӀа хӀама цо дича, ше деш долаш дола хӀама цӀена, говза из деш хилар, из хӀама да АллахӀа дукха дезаш ва. ТӀаккха тахан ваха ва Ӏа дийшачул тӀехьагӀа, Ӏа дикка дийшачул тӀехьагӀа, деша ма дезза Ӏа дийшачул тӀехьагӀа, хье балха дӀавахаргья, бе ма безза болх бе хургда хьона, атта хургда хьона. Ӏа бе ма безза болх беш хилча, эггара хьалха хьайна паргӀато я Ӏа. Наха юкъе сий хургда хьа. Наха юкъе сий хилар, из ший ма дий, шийна паргӀато йоаккх цо, ший цӀагӀара наха паргӀато йоаккх цо, цул тӀехьагӀа ший сий доаккх цо, ший цӀена, ший тайпан, къаман сий доаккх цо. ТӀаккха ший балха эттача метте, ший балха оттаваьчо тийшаболх бу цо. Болх бе ховш вола саг ва хьо. Цига денз хьо болх бе ца ховш хилча, е Ӏа дийша ца хилча, хьа вена хьо Ӏохоаваьчул тӀехьагӀа, хьона Дала кхелла хӀама ца ховш хилча, хьайна тийшаболх бу Ӏа, хье тӀаоттаваьча наха тийшаболх бу Ӏа. Хьайна ца ховш хӀама ховш хӀама. Деррига къаман хьокхалу из хӀама. ХӀана аьлча болх бе ховш саг вац хьо, дийша вац хьо, хац хьона. Е болх ховш вац хьо. Е болх хьо Ӏомабаь валалехь ха дӀайода. Из дӀайодаш йола ха, саца латташ йола ха я из, хьо Ӏомалуш воагӀаш ха ма йий из. ТӀаккха хьо тӀаоттаваь болаш бола нах, нагахьа санна хьо царел дикагӀа, е царна нийсса хьо ховш веце, наха юкъе саг хоржаш хилча дикагӀа вар аьнна, наха дикагӀа тешал дар, дикагӀа ховш ва аьннадар ма вий хоржаш вар. ТӀаккха хьо Е царна нийсса ховш веце, е царел тӀех ховш веце, тӀаккха, хӀана аьлча, адам мишта да аьлча, хьалха гӀерташ вола саг сел чӀоагӀа дӀаводаш веце, цунна тара хул адам. Из сел чӀоагӀа иштта цхьа къахьегаш, хӀама ха безам болаш, иштта дӀаводаш хилча, тӀехьа тӀалаттараш цунна дӀатарбала, ер дӀагӀоргдар аьнна дӀаболх. ТӀаккха деша деза, къахьега деза наьха санна, ишколе вагӀачо, университет эттачо, институт эттачо, массане ший дӀавахача метте эггара чӀоагӀа хам бе безаш йола хӀама ха я из. ТӀаккха ха я из, Дала кхоана доагӀача къематдийнахьа хоаттаргдолча хӀамах я из ха. Ну, ха я-кх из, хӀана аьлча эггара хоаттар малагӀа да: «عن شبابه فيما أفناه». Къона волча хана Ӏа яьккха йола ха. Мишта яьккхай Ӏа, Дала хоаттаргда хьога. Фу деш яьккхай Ӏа из ха? Хьай дегӀа тоам беш яьккхай Ӏа из, е къахьегаш яьккхай Ӏа из? Ӏа хьийга долаш къа довргдац. Хьажал, Ӏа нагахьа санна къахьийгача тӀехьа, 15 шера дале, 6 шера дале, 7 шера Ӏа къахьийгача, цул тӀехьа цу 6, 7 шу хьона болх беш хул-кх из хьо дӀаваллалца. Хьона, хьа наха, хьа тайпана, хьа къаман болх беш хул из, пайда хьалуш хул из. Къа дика хьийгачул тӀехьагӀа. Нагахьа санна къа ца хьеге, цу къа ца хьийгарал совгӀа, нагахьа санна хьо къахьега безам болча, хӀама ха безам болча веце, юха хьона духьал доал ший мел долаш дола хӀама. Дала, хӀанз вайна къаьстта хӀанз укх шера вай дукха хӀамаш нийсденнадар. Къаьстта вай Ӏийда, гӀурбан Ӏийда нийсденнадар. ТӀаккха из гӀурбан Ӏийда пӀаьраска дийнахьа нийсденнадар. Ши цӀай да вӀашагӀкхетар цхьан дийнахьа. ТӀаккха хӀанз тӀехьа еза йола ханаш ма йий. Дала вай Ӏийда къоабал долда, гӀурбаш Дала къоабал долда, хьажцӀа бахар хьажол Дала къоабал долда. Дала деша ма дезза деша, вай эггара хьалха вай тайпан, вай цӀен, вай къаман сий де Дала иман, сабар лолда вайна. Из васкет дар са.